АллахӀ Дала декъал войла хьо, Дала дукха яхйойла хьо тхуна. Цкъа а ахь бо ца гуш, дагахь мел дерг кхочуш хуьлуш, хьо езачарна, хьайна безачарна цкъа а гӀо ма гойтийла хьо. Хьан эсалчу амалца, хьан цӀеначу дагца, хьан хазачу гӀиллакхца, хьан дикачу ийманца дукха а ехийла хьо. Хазахетар хила бен, бӀаьрг ца боьлхуш, ирс когех хьерчаш, кху дуьненахь массо а вочунах цу веза сийлахь волчу Дала ларъеш, детине мел долу ийман чӀагӀлуш, шо-шаре мел дели, Ӏар-яхар талуш, хазлуш, къонлуш, дахаро цкъа а вочу хьоле ца йоккхуш, хьайн даг чохь ца къуьйлуш гӀайгӀане аз, чӀеран хи санна, беран нана санна, массарна а езаш, безачарна хьан дог хьостуш ехийла хьо кху дуьненахь. Кху дуьнен чохь ахь мел йоккхуш йолу хан ирсе йоккхийла ахь, АллахӀ Дала декъал войла хьо, сан хьоме йиша.